Samsung S10 Plus, a continuación vamos a ver por qué nos lo traen. Esto es una falla de temperatura que comúnmente sale o le llamamos triángulo amarillo. Aquí vemos un S10 Plus totalmente ya desarmado para hacerle su reparación. Y en esta toma ya vemos el teléfono totalmente reparado. Si tienes un trabajo como este para nosotros, no dudes en comunicarte. Cotiza con nosotros. Somos PA Tecnocel Solution y estamos predispuestos a darte tu solución.